Awe Aruba Airlines a clarifica situacion di compania y a contraresta informacion incorecto circulando. A confirma cu tin un disputa entre accionistanan cu a trece cune cu un caso sumario di cual hues a dicidi di suspende Onno de Zwart y Esteban Valles for di gerencia y apunta Hubert Sievinger inmediatamente como interim director cu tur poder como director sustituario. Cu e decision aki ta garantisa cu Aruba Airlines por sigui traha trankil. Aruba Airlines tin tur e confiansa den futuro di compania y a tuma nota cu den prensa un di partidonan ta duna informacion negativo cu lo no a paga e seguro di avion. Aruba Airlines ta informa cu e seguronan di avion ta paga y lo no caduca. Aruba Airlines ta lamenta cu awor ta purba di bringa e bataya den prensa y asina perhudica e compania y e 147 empleadonan. Aruba Airlines ta sigui su rumbo cu confiansa bou di maneho di Hubert Sievinger. Dia 1 di maart, Corte lo dicta un sentencia den caso mes, den cual e accionista minoritario di 10%, Onno de Zwart, a purba tuma e compania over door di disminui e 90% di accion di otro grupo di 9%, haciendo cu e lo bira accionista mayoritario. Mirando cu e gerencia no tin confiansa mas den dje, hues a opta pa nombra un otro persona den funcion di director te dia 1 di maart, cu tuma un decision final riba accion y gerencia di e compania aki.